Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bin, Calix, koman i lé ? Jean-Claude, lé bien, ou mèm ? Bin, la, kosa ou fé par isi, ou ? Bin, mi koné pa ousa ou sava, ou la. Bin, moin, mi mont Bassin Labou, moin, la. Bin, nou, bin, karé Bassin Labou, apré, m'alé. Néna in mouvman la, ou la ? Bin, mi kroi néna dé boug la, Bruno avèk nout kamarad, i fé in pé manzé. Hein ? Alon oir azot. Bin, alon oir azot, alor. Eh, mi vien èk ou, moin ? Vien, oh, vien, oh. Ouais, omoin, konmsa, aswar, si ma fine in ti pé, machin, ou ramèn amoin aswar, hein ? Bin, boir dolo, nou. Boir dolo aswar ? Ramèn aou, moin. Ramèn amoin, hein. Bon, bin, mi mont, hein, mi vien, alor, hein. Alon, alon, alon. Ok. Banna lé déza laò, Bruno lé laò, fine arivé. Ouais. Ali atann anou pou oir koman i démar tout lo ti zafèr nou la fé kui. Ouais, ouais. Normalman, la di pa avan, apré sé pa amené. Parske la, nou mont la, ou banna i fé la kuizine, nou koné pa ditou rien, nou, la. Non, i fé la kuizine. Paré ke na zangi. Bin, in pé zangi, kamaron. Flanbé, konm dabitid, Bruno fé sa bonpé, li, non ? Bin, dernié foi, li, kamaron flanbé, li, sa son spésialité, sa. Ouais, nou lavé ali a Madagascar, kan li té avèk nou dernièrman, la, Tamatave, laba, kan li fé sa. Oui. Épi, i paré ke néna Bouba aswar la osi. Bouba la di néna in mérou, sé pa 7, 8 kilo. Eh, kan Bouba i di in afèr, sé pa parske li travay si la rout di litoral laba, hein. Kosa li fé si la rout litoral laba, li ? Li té travay, mé koné pa si travay. Li pa travay ankor. Donk, li trap lo mérou laba, si la rout litoral laba. Bin, pétèt. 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 Hein ? Li va dir anou. Li va dir anou, alor. Bin, si li lé la. Si li lé la. Ki ali, défoi, li... Eh, la, ou pas dan lo shomin, ou antann in moun i kri Calix. Bin, partou, partou. Ou abit dan lo sid, ou vien dan lès isi, donk moun i koné ou mèm. Koné mèm, bin. Ay, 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 ay. Bon, bin, lé bon, bin, nou mont alor. Alé, anou pas. I paré ke Bruno fine arivé la, li vien téléfoné, li di konmsa, li donn randévou 6 èr, anou 6 èr ankor dan lo shomin. Koman i san Madagascar ? Bèl-èr. Mor amour. Mor amour, mor amour. Bin, alé, pa tro vit. Pa tro vit, dousman, dousman. Kalmos. Alé, bon, alor. Bon, bin, nou sava alor, hein ? Alon, alon, alon. Kosa ou la trouvé ? Claude, la trouv bishik. Trouv bishik ? Sa lé rar, sa. Bin oui, sa lé rar. Bin, ouais. É si vann, sé pa moin, 5000 ariar konm Tamatave, lé bon. Tamatave, konbien ? 3 éro lo kilo. 3 éro. Alon gard in kou. La, sa pèz omoin 40, 50, 60, 70. Mé pa prévi, sa, sé nou ramas pou manz tousèl, sa, non ? Ouais, mé sa, nou lé in pé égoïs défoi, nou, non ? Bin, ou gingn pi fé plézir kamarad èk bishik koméla. Ouais, tro shèr. Tro shèr ? Bin, ouais, fo na lo fon. Bin ouais. Ouais. Alon oir, alor. Alon gard in kou. Alon. Ouais, bishik lé zoli, mé... Gard in kou lo kilo, konbien i kout la ? Bonjour. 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 Konbien kilo bishik ? 80. 80 ? Oui. Ah. Sa bishik la rivièr, sa ? Ah, bin oui. Lé noir, hein ? Ah oui. Ah. Bouz pi. Ah, bin. Non, na pa dan lo, hein. Hein ? Li lé pi dan lo, li lé pi dan lo, li bouz pi, la. Bouz pi, la. Ah, dakor, dakor. Bon, bin, nou pran in pé, la. Nou pran in pé. Ouais. Bin la, ou ariv koté par isi, ou koné Calix ? Bin oui. Hein ? Bin oui, sa va. Koman i lé ? Bonjour, bien, té. Ah, bin, moin la mèm. Ah, oui. Li oi, oui, avèk la télévizion. Mèt 2 kilo. 1 kilo, la. Mèt 3. Atann, ma gardé. Calix, mi gard larzan, mé na dan mon pos, an fonksion mi domann kilo. Ouais, fé kozé in pé isi an mèm tan. Hein ? Fé kozé in pé, sa sé in gran ami amoin, sa. In gran ami aou, sa ? Té antrénèr, sa. Ah, ou té antrénèr ? Bin oui. Lé bon, alor. Té in bon kolèg, nou, avèk dirizan, tout ansanm. Dakor, alor. Ouais, ah oui. Ou pèz, la, ou di amoin konbien i pèz ? Apré, zot lo kilo a koté. Oui. Bon, mi oubli, ou di. Kèl landroi i sort bishik la ? Rivière-du-Mât. Rivière-du-Mât, sa ? Ah bon ? 1 kilo déza ? Koman sa va ? Sé koi, la ? Ah, ou sé ni rod bishik ? Hein ? Bon, éséyé. Mé la, kan na bishik dan lo shomin, tout lo moun i kour dési, la. Hein ? É la, lé 6 èr, a mon avi, 6 èr é dmi, na pi rien. D'apré moin. Voilà. Ah oui. Asé. Dé pou, dé pou li. Dé pou moin, dé pou Calix. Lé bon ? Alé, dé. Bon, Calix, lé bon ? 2 kilo, 2 kilo, na gout in kou la sézon. Lé bon, alor. Bon, bin, alon, alor, hein. Alon. Alon. Péyé. Ma bout pa payé, li, kan sa péyé. Hein, fini manzé piman, on fine donn pay la, hein. Bin, pa kouyon. Arivé la, Calix. Voilà, nou rant dan basin Labou, nou, la. Ouais. Ah, la, moun la fine arivé vréman. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon. Nou sort voiyazé, nou tout lé afamé. Rant dan la kuizine, èk lèstoma an ruine. Dan la kaz in kréol, na touzour dori po kasrol. Kari La Rényon, kan ou la fin, tout manzé lé bon. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon. Koman li lé kouyon, té la, ou pran moun la pou in kouyon. Non, mé ou la antann sa, la ? Sa, sa va èt koméraz. Non, mé koman ou sa fé arivé ? Sa, sé Bruno, sa. Sa, sé Bruno, sa. Kosa ou sa fé ? Ou sa pa défann la mèr bat ? Hein ? Lé bon. La, sa lé. Donk, ou trouv shomin fasilman, ou pa ? Bien sir, té. Lé bon, normal, ou lé mèt du por. Alor. Kosa ou lé mèt du por, la ? Mèt du por Tamatave, solman. Ah bon, mèt du por Tamatave. Oui, Tamatave. Ou la vol in t-shirt èk bann la, ou koi ? Non, zamé. Ah ouais, i vol pa, le vol lé intèrdi. Ah bon, dakor. Ou la anprinté ? Non, mèm pa. Non, sé mon t-shirt. Ouais, ouais. Sé mon t-shirt parèy, mé bien sir. Lé marké mèt du por ladan. Mèt du por. Mé kèl por ? De Tamatave. De Amsterdam. Toamasina. Ah, dakor. Koné pa ? Kan la arivé talèr, ma fé vizit aou, kan ou vien Tamatave, di amoin. Mé bon, mé dèrnié foi, nou la trouv aou laba, nou. Oui. Bin, sof ke le problèm, sé ke kan nou la donn aou randévou le midi pou fé la kuizine, ou la ni le soir. Mon program té in pé sharzé, lé gars. Oui. Pétèt pou travay su in dosié, té in pé konsékan é ma pa gingn arivé. Mi konpran, mi konpran, mi konpran, hein. Calix, ou konpran, hein. Toutes mes excuses. Non, Bouba, mi konpran ali, moin. Ou konpran ali ? Ah, mi konpran ali. Kan li lé La Rényon, li lé La Rényon. Kan li lé laba, li lé malgash, sé normal. Voilà. Pa de pa le fout. Akoz banna i apèl aou Bouba ? Sa, sé in kamarad, li la donn amoin se non-la parske li té gingn pa pronons mon prénon. É du kou, li la gard amoin in kou konmsa, li di amoin, hein, tu sais quoi, je vais t'appeler Bouba, hein. Mi di koman, hein, bin, lé bon, i fé plézir aou, anvoy. In zorèy ? In zorèy, bin. Ah ouais, ouais. Sété kréol ou batay avèk li ? Non, pa ditou. Non, pa ditou. Non. É parske son prénon, sé koman ? Mi koné pa. Mé poz pa la késtion, non. Johnson. Jensen. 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 Bien sûr. Sé in Norvégien. Norvégien. Calix, apèl ali Bouba. Ah bon, mé mi kri aou Bouba. Eh, mi lès azot, mi sa oir in ti kou. In mésyé zordi i port la pièce la, Bruno. Koman i lé, Bruno ? Oui. Juste pour répondre à Bouba, qui aime bien châtie bien. Voilà. Donc ça veut dire que quand je réagis comme ça, c'est parce que je t'aime bien. Mé mi pran ali bien, inkièt pa, ouais. Na poin de problèm, hein. Ma touzour pran sa bien. É avèk Bouba, vu son gabarit, vo mié. Vaut mieux être bien avec lui aussi. Donc voilà. Bruno, alor, zordi nou fé la kuizine, nou, la, alor ? Oui, nou sa fé in ti kuizine, donk nou sa fé troi kari. Hein, hein. Mi pans ke Jean-Claude sa fé in ti masalé kab. Eh, ou la vi, a shak foi, apré, hein, li la kri aou Calix. Atann, Tamatave avèk, li la tronpé parèy, hein. Oui, a shak foi mi tronp. Voilà. Kom mi voi zot dé, mi koné pi kisa lé in, kisa lot. Voilà, voilà, dé malbar, é, ouais, zot lé toultan ansanm, donk i tronp in ti pé. Eh, sé pa le kaméra, i... Non, sé pa sa, sé ke mi apèl Calix Jean-Claude, Jean-Claude Calix, donk mé lé pa grav, kom on diré an bon malgash, ti manine. Oui, ti manine. Donk, nou néna in ti sivé de kabri ke nou sa fé sur feu de bois. Oui. É Bouba, Bouba, sa fé poison. Bouba, akoz mon poison an piramid konmsa, oh ? Parske lé zasièt té pti, mon frèr. Ah, ou mèm. Dakor, alor, lé bon, alor. Sa konm bann tétrapod de la rout litoral, li lé abitié antas tétrapod. Sa pa bann akropod, nou poz, non, mé fo pa dir tétrapod, Calix, non, sé akropod. Akropod. Akro lé pli gro ke tétra, alor. Non, parske tétrapod, sé lansien zénérasion. Lansien, ah, bin, moin pa dedan, mi koné pa. Ouais, fo dir ke Bouba i travay sur la rout, la nouvèl rout du littoral. Exactement. Sé akropod, sa. Voilà, sa sé dé akropod, alor, hein. Voilà. Donk la mèr kan i bat andan la, i soulèv pa li. É apré, la, sé koi sa, Bruno ? Sa, sé in kamaron. Ouais. Donk, ou la vi, lé kamaron lé asé konsékan parske sé dé kamaron ki vien de Madagascar. É ou sa fé ? Sé sak nou fé vnir isi. Dakor. É donk, tout sak lé produi de fruits de mer, kamaron, langous, mèm lé zangi vivan, il y aura bientôt sur La Réunion, à disposition de la clientèle réunionnaise. É koman i fé pou gingn sa, i fo apélé, i fo in niméro, in landroi, in koman ? Ben, mi pans ke notre télé préférée va communiquer sur l'arrivée du produit. Pa tro, hein. Non, non, ben, télé. Voilà, voilà, voilà. Ou lé pa tousèl, Bruno, parske kisa dalon koté ou la ? Ben, nou la amenn Charles, ke tout le monde i koné. Ah, ben non, tout le monde i koné, non. Ah, ben, si, si, Charles, ah, Charles. Hein, un artisan comme vous, réputé, que l'a déjà eu plusieurs prix au Salon de l'Agriculture, qui valorise La Réunion. Ouais. Ben, Charles, prézant aou, hein, nou. Ah, ben, Charles Nagou, artisan, et puis maître confiturier de La Réunion. épi véjétarien, donk mi kontan de voir in zoli kari de poison dovan moin ki sa èt kuiziné o fé de boi, épi lé super kamaron ke Bruno la ramné pou nou. Ouais. Oui, ben, nou va gouté tousa. Kan nou té antrinn rogard la rivièr laba, ke ou té osi apikiltir. Ah, ben oui, mi kontan d'ariv dan se ti kartié la, parske sé la ke moin la apri mon métié, ma pasion, lapikiltir. Isi mèm ? Ah, té la mèm, a 10 mèt de la, ma mont ma promièr rush. Ah ouais. Moin la asiz, ma poz mé fès su la promièr rush. Ah bon ? Sur le galet ? Ah non, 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 sété pa in galé. Le gars di amoin, asiz, té la, ou vé èt apikiltir, koman, ma ésplik aou, dan 1 èr, ou lé apikiltir. É mésyé Duguin, ki lé parti ayèr. É moin la poz ma fès su in morso de boi. É 1 èr apré, li di amoin, lèv, rogard kosa néna desou. Sété in rush. Ah ouais. É moin la fé, voilà, moin la fé in dizèn d'ané konmsa d'apikiltir gras a sa. É dan se koin la, é donk voilà, donk, zis ant nou la, mèm nou lé an aparté la, par égzanp, hein, ou la di amoin talèr ke pou devnir apikiltir, i fo 1 èr. I fo 1 èr d'aprantisaz é bonpé de... Moin, mi kroi pa. Mi kroi i fo in pé plis de tan kan mèm, non, pou konèt lé zabèy é... Ah non, moin, Bruno, moin lavé 18 an, moin té koné pa kosa falé fèr de ma vi. É an 1 èr, moin la dékouvèr in métié ki la pèrmi amoin de réalizé sak mi fé zordi, hein, lé konfitir ke mi fé. Apikiltir, moin la été formatèr pou lé apikiltir, épi voilà, donk mi kontinié zordi, hein. Non, non, an 1 èr vréman, nou la apri a konèt lé zabèy. Sé pa métrizé lé zabèy. Le métié d'apikiltir, sé èm lé zabèy. Savoir kosa i fo pou nouri azot. É sé pa nouri azot, kan ou èm lé zabèy, forséman, ou èm la konfitir, parske kosa i manz lé zabèy, le mièl é tousa. Ah, ben oui, oui. Donk, du kou, sé pou sa ke ou lé devni mèt konfitirié. Mé dan mé konfitir, néna du mièl. Ouais, ouais. Apré, nou aprann, nou éséy de trouv dé téknik, nou parti ayèr, an métropol, a Bastia, an Europ, pou éséy trouv dé téknik konparé avèk sak banna i fé laba, épi nou rann anou kont ke isi, nou lé pa an rotar, nou lé mèm pétèt an avans su sèrtin shoz. É ben la, nou la lansé dé konfitir alézé an sik, dé konfitir o mièl, dé konfitir avèk dé frui ke, ben, i fé pa an métropol ou ayèr. É nou néna in fors isi. Épi, ben, mon antrepriz la resu dé méday, dé rékonpans ke la métropol na pa. Donk, É bon, koné, moin, mi lé in ti pé rekoni pou èt in ti pé kru, hein, dan mé késtion, la. Isi, a La Rényon, nou néna in gro, for to de diabèt. Hein, alor ke sé jan ki manz de la konfitir konmsa, èske konfitir ke ou fé lé in pé alézé, lé fé pou ke tout Rényoné pé konsomé ? De fason zénéral, nou va dir in trik, sé pa la konfitir ki rann diabétik. Ouais. Sé litilizasion de la konfitir ki rann diabétik. Sé litilizasion du sik an zénéral. Mé in ti konsomasion de konfitir, i pèrmé kan mèm d'avoir in bone santé, de maintenir sa. Sé égzaktoman konm in afèr ke nou koné bien, Calix, sé a konsomé avèk modérasion. Modérasion, oui, oui, oui. Modérasion, i fo, li lé partou, é mèm avèk la konfitir, i fo ke modérasion lé la osi, alor. Ah, modérasion lé la. Tout le tan, tout le tan, tout le tan. Dakor. Épi, i fo arété dir ke le sik, le sik, le sik lé mové pou la santé. Sé koman ou itiliz ali, sé konm tout, hein, sé konm lalkol, sé konm tout lé éksé, machin. Mé nou, voilà, nou, nou fé dé konfitir alézé an sik, nou fé dé konfitir de tout lé frui de La Rényon, é lé jan i revien voir nou parske zot la anvi ke lé jan arèt d'itiliz de lindistrièl, nou sa pa sité lé gro po avèk dé gro zékritir rouz é noir desi. Mé nou, nou ariv a fèr isi a La Rényon avèk dé produi patat dous, Zot lé osi l'instigatèr du foi, du faux gras. Faux foi, alor, du faux gras. An fèt, sé du faux gras. Du faux gras. Ah, sé faux gras. Sé in foi gras 100% végétal. Donk, ladan, la poin matièr. A baz de patat dous, a baz de patat dous, luil d'oliv. La poin luil d'oliv isi, mé nou na pa le shoi d'itiliz sa. Mé lé de soja lé fé a Sint-Sizane mèm. Mé voilà, donk, nou lé kont la maltrétans animal, mé osi kont litilizasion de produi loko pou inové, koi. Dakor, alor. Ok, bon, ouais, i fo nou kuizine, non ? I fo nou kuizine, hein. Alor, oubli pa razout in dèrnié zafèr, in ti zariko rouz Soleil Réunion. Ben oui, hein. Va akonpagn le repa aswar. In bon repa, i va forséman avèk in zariko rouz Soleil Réunion. I sap pa, koman sa, ou ? I sap pa ? I sap pa. I sap pa, hein. Li lé la. Hein, mé tout le moun i koné ou lé, légérie de Soleil Réunion, hein ? Oui. Bon, i apèl sa légérie de Soleil Réunion, ah ouais. Calix. Hein ? Bon, Bouba, out poison, koman sa fé ali, ou la ? Sa fé an kari kréol. Kari kréol. Bien sûr. Voilà. Nou, La Rényon, fo konmsa, nou néna nout... É kan i kout sivé, sivé kabri. Sivé, sivé. In sivé normal. Sivé normal, oui. É Bruno, out bann kamaron, koman sa fé ali ? Sos kamaron à la créole. In sos kamaron à la créole. Avèk zinzanm, voilà, hein. Tout sa akonpagné avèk, bien antandi, in ti pé de grin rouz, in ti piman sur le koté, pi apré in ti pé de ri, hein, ri blan. Ah, normal. Bin, lé bon. Ah oui. Bon, bin, ékout, alon, sa va alor, hein. Alé. Lé bon, lé parti ? Ah, bin, alon, alon. Alé, lé parti alor. Largé. Alé, largé. Lokal an fas. Oui, Calix, kosa ou fé la ? Jean-Claude, amoin, la, ou koné, banna i di amoin, sak lé pli dir pou fé. Dakor. Kabri pli dir pou kui. Hein, ba oui, mé an plis, donk, mi démar an promié. Démar an promié. Pou poison, kamaron, vit fé sa. Ouais, la, sa fé koi ? Fé revenir in ti pé, bin, mi sézi in kou la viann kabri la. Ouais. Omoin, mi lé sir li lé bien mor. Lé bon, alor. Ok, alor, bin, kosa la fé, ou la fé in nouvèl koif ou koi ? Ou trouv ? Bin, nou la fé in nouvèl koif. Ah, ma parti shé koifèr. Hein. Mi koné pa son langaz. Hein, son langaz. É moin, mi gingn pa koz son langaz. Hein. Bin, ah bon ? Ma di, kan ma arivé, mi di, fé konmsa, konmsa. Hein. Li tap tondèz, li rant dedan, pi di rien, mi gingn pa kozé. Mi gingn pa ésplik ali. Hein. Son langaz, mi gingn pa kozé. Bin, bon, alor, mé la proshèn foi, ou di Mathilde. Hein ? Hein, ou di Mathilde, koi, ou, hein ? Mé bon. La, mi atann filmé, moin, la. Bin, ou pa vi ? Ou koné pa ? Hein, ah, ou sé koman, ou ? Ah, moin, Lucas, moin. É Lucas, ou, kosa ou fé, ou ? Dan la vi, kèl métié ou fé, ou ? Ah, moin, mi sava lékol. Ou sa ankor lékol ? Mé té kroi ou té in gran garson, ou lavé déza in métié, tousa. Moin, kosa ou èmré fé in zour ou lot, ou ? Koné pa. Ou koné pa ankor ? Ankor in pé tro to. Hein ? É bin, kèl klas ou lé la ? CM2. CM2, é alor, koman i lé, CM2, lé bien ? Oui. Lé bien ? Lé bon, alor, ok. Alor, donn in kou, banna, in kou d'min, la, aswar, la. Bin, mi koné pa koman i fé sa, moin. Ou koné pa koman i fé sa ? Mé la, ou gard. Mi koné fé lay avèk zoignon, banna la fine komansé. Ah bon, la fine komansé, alor ? Bin, lé bon, bin, dakor. Ou koné koman ou fé, ou suiv tout suit, ou donn in kou d'min tout suit. Lé bon ? Lé bon, alor, hein ? Fé konm Bouba i fé, hein ? Bouba, zoignon, lay. Zoignon, lay. Bouba, la kuizine avèk ou, sé in gran istoir d'amour, sa, mi koné sa. Bin, ékout, moin, istoir d'amour, oui. Parske, kan mi té pti, ou koné, konm tout marmay, kan ou lé jenn, hein, ou asiz dovan télé, ou gard désin animé, ou gard si, ou gard sa. Ouais. É la, nout papa, nout momon i kri aou, i di konmsa, « Hey, vien, plis de lay, plis de zoignon. » I fé nèrv aou sa, ou konpran la, parske la, ou oblizé sort dovan télé. Lavé pa bann zistoir konm koméla, ou program, donk la, bin, té sava. Ouais. Té oblizé, de tout fason, hein. Sé in bèzman, hein ? Non, bèzman, non, sa va. Non, sa va. Sa va. In ti koukou de papa ke mi koné bien. Bin oui, moin osi, parèy. In ti koukou de papa. É du kou, gras a sa, bin, gras a sa, voilà, li té fé kui son kari. Mé moin, mi té koné, falé plis dé zoignon, oubien troi zoignon, dé gous lay, troi gous lay. Sé konmsa moin la aprann ali. Sé konmsa ou la aprann. É apré, bon, bin, konm mi èm bien la, mi èm bien manzé, mi èm bien la bonne bouffe, comme on va dire. Donk, bin, apré, bin, ou aprann é ou fé par ou mèm, é o fur é a mezir, bon, bin. É la kuizine kréol, pou ou, la, sé in kuizine sinp é fasil a réalizé, bin, bien sir, bien sir. Pa konpliké. Non, pa ditou. Fo konèt in baz. Pa ditou. Apré, sé zis in késtion de dozaz, hein. Ouais, ouais, ouais. Hein. É pi, shak min lé diféran. De tout fason, in afèr lé sir, mi di touzour, ou trap le mèm kantité zoignon, le mèm kantité lay, le mèm kantité la viann, ou donn ninport ki pou fé kui, nora pa mèm gou. Nora pa mèm gou. Nora pa mèm gou. Hein. Sé la min. Shakinn son kou d'min. Voilà, shakinn son kou d'min, hein. Sa lé konmsa. Mé bon, alor, ok. De tout fason, talèr, ou va voir, ou va dir. Mé mi lès aou sa, ouais, in ot kou d'min, voilà, alor. Si, Manine. Parske na Calix, sa va atann, fé, Bruno. Eh, Bruno, kosa i vé dir se t-shirt la, la, la ? Sa, in t-shirt drapo La Rényon, sa. Drapo La Rényon, sa, alor. Ba. I paré néna plizièr drapo La Rényon. Sèl-la, sé lofisièl oubien le non ofisièl, sa ? Bin, sa, sé sak tout le moun i port é sak lété adopté konm ofisièl. Ouais, ouais. Mintnan, nou port ali parske mi trouv lé zoli, moin. Trouv lé zoli. Bin, i reprézant in volkan, non ? An éripsion. Bin, sé in volkan an éripsion, in levé de solèy. Ah, ba oui, fo pa kroir, mé tout pé avoir dé... Tout pé avoir dé zintèrprétasion diféran. Voilà, diféran, voilà. Hein, é Calix, ou té mèt tout kabri pou fé revenir ali, la, alor ? Non, moin, mi ashté amoin kabri la, li vien mor. Ah bon ? Dakor, alor. Donk, ou fé konm bann krok-mor lontan, té pins le pié, va. Mèt in ti zégui dan le pié, non ? Zégui dan le pié pou voir si li lé bien mor. Si li lé bien mor. Ah, ou mèt in ti pé dan luil, hein. Dan luil sho. É si li bouz ankor, i vé dir ke li lé pa mor, hein. Ah, pa mor, oui. Mé la, mon avi, la, li bouz pi, hein. La, li bouz pi. La, li bouz pi, hein. Bin, donk, la, ou pé revenir ali pou fé rann ali in ti pé son ji, son... Voilà. Hein ? Apré, mi done in kou pou boir, moin. Ah bon ? Mi done in orevoir. Parske li la pa boir kan li té jenn ? Non, li la pa boir ditou, la. Mi sa done vin pou boir apré, la. Tout de suite konmsa ? Non, pa tout de suite. Talèr. Talèr. Mé bon, alor. Au fur et à mesure. Au fur et à mesure, hein. Bruno, out kamaron, sé talèr sa, alor ? Ah, ben, sé apré, nou fé ali a la fin, parske kabri lé in pé pli dir pou kui, donk ou mèt fé lo kamaron zis dernié kari, koi. Ouais, kamaron, sa va vit, sa. Oui, sa va vit, sa. Lé bon. Calix, in ti pé de le tin. Le tin dedan, konmsa ? Ben, apré, kan lé zépis, tousa, é bien apré. Apré, apré. Au fur et à mesure. Ben, bon, ben, mi suiv azot, alor, OK. Lé bon. Lé bon, alor, OK. Zinzanm. Zinzanm. Sa, sé zinzanm pou out kamaron, sa, alor ? Ah oui, kamaron, fo toujour in ti pé zinzanm fré dedan, an lamèl. Ouais. An plis dé zépis, sa i donn du gou. OK, alor. Teknikman, nou, Calix, nou fé konkour, mi koné koman alon plis lay. Hein. Mont alé, la. Bon. Konkour plis lay, mé sa i gingn. Pou sa vit, koman ou fé sa, la ? Ou koné dé kou la min, koi. Ouais, mé kou la min, galèr. Eh. Non, mé la vi la min la. Oh, atann, atann. Moin, son min, sa, sé in mèt i travay isi. OK. Nouvèl rout du Litoral, sa, hein ? Koman i apèl sa ? Tétrapod. Non. Arthropode. Arthropode. Ah, oui, voilà. Alé, abitié a l'arthropode. Arthropode, hein ? Alor, Calix, li fé koman, li ? Ah, oubien sé kouto dési, alor ? Li kraz dirèk, li kraz konmsa, apré in instan, apré, ou, ben, é voilà, bat, le ti bat, alé. Voilà, hein. Lé pli fasil, hein ? Pou moin, voilà. Mé kan ou èm, i apèl Bruno, ou fé koman, ou ? Mé kontinié toujour lé zinzanm, parske pou tout le moun. Tiens, sa, si ou vé sa, la. Apré, ma tay. Konmsa, nou koup ali. Ouais. Mé solman la, Calix rod min d'èv apré. Donk, ou rovien ali la, konmsa, alor, rienk avèk, ladan, rien, na ke le tin, hein. Rienk le tin, sa, pa de poiv, rien du tout, hein. Pa pou linstan. Pou linstan, non, hein. Apré, mi donn ali. Apré, ou donn ali. É, kabri, sa i ron pa, sa, hein. Ah, mé non. Pétèt talèr kan mèt zépis va gingn in ti pé, mé la, pa bon pèr, diré, hein. Calix, sé in kabri La Rényon, sa ? Kabri La Rényon, ron pa. Sa, Calix, arivé. La, in ti pé zoignon. Zoignon, zoignon vèr osi, ma vi ou mèt andan. Sa la, li va, hein ? Sa la, li va. J'ai volé, hein, mé fo k'ou la bas isi, sé le fèt. Ah, kosa ou la fé, Calix ? Non, kat zépis, sa, in fèy solman, la. In fèy. Tiens, la, la. Gard le ti pogné kabri, la. In ti pogné. In ti pogné kabri. La. La, mi sa gingn in afèr pou boir, sé. La, sa, i fo boir ? Ben. Déza, ben, in pé bonèr, la, non ? Eh, la mèm, lé bon. Té, eh, mi film pa sa, moin. Mi film pa sa, moin. Mé non, sa, li boir sa, ah, li boir sa, pa nou. Nou boir pa, li, nou. Mé solman la, Bouba, ou la vi boutèy la, ma vi, sa, ma vi, ma vi, ma vi. Boutèy de PSC. Eh, PSC pou le kabri. Eh, vréman, li la pa soif, Calix, hein ? Ah oui, parske si li lavé soif, parske la, li, ben, li la pi rien, hein, si li lavé soif, li boir pi rien. Kabri, apré le soir. La, mi sa mèt in pé de sèl, in pé de poiv, in pé lay. Parske la, a se stad-la, fo k'ou mèt sèl, poiv, la, hein ? Non, non. Ouais. Sa, ou la pran sa an métropol ? Ou la pran sa, oui. Azot, koné. Parèy, i di pa métropol. Ouais, la métropol, France. C'est une grande ville dans le dictionnaire. Ah, ou la pran sa an Frans, oui. An Frans, voilà, an Frans. Bon, Frans, sa La Rényon mèm, La Rényon mèm, i fé sivé kabri konmsa. Dakor. Oui. Ouais. Parske nou, sa i apèl, normal, sé pou sa. Non, la sa i apèl, la sa i apèl bèk pa fé. Bèk pa rousi, mé, é ou néna marmit konmsa. La, ou di amoin, la fé konmsa. Non, mé mi koné pa, moin, mi domann aou. Hein ? Oui. Ou néna troi kabri dan marmit konmsa. Ou gingn fé frit kabri, ou gingn pa. Non. La, ou rousi zépis, ou larg kabri. Ma fine fé, moin. Lé diféran. In manzé sèrvi avèk in ti pogné, pa parèy. Dakor. Lé diféran. Mi koné sa, moin. In ti pogné. In ti pogné. Sa, in ti pogné. Sa, in ti pogné, sa, alor. Hein ? Té, la lang kréol, la, défoi, lé difisil, hein. Imazine, la, na kèlkin i koné pa, i ékout anou, la. Lé difisil, mé lé zoli kanmèm. Ah, lé zoli. Ben, sé pou sa ke nou yèm sa. Mé bien sir. Alé, nou, sa, non ? É la pa rienk anou i yèm sa. Ah. Néna in pé de moun i fé 10 000 kilomèt pou ni ékout sa isi. Ah. Hein ? Di aou. Non, mé lé konmsa. Lé konmsa. Lé konmsa. In ti pogné. In ti pogné. Calix, sa, donk, lay. Sa, na sa. Sé lay. Sé lay, sa, hein ? Ben, lay, in ti pé zinzanm. Pé zinzanm osi ? Eh, ou profit banna la koup zinzanm, ou pran. Eh, Calix. Hein ? Mèt li la pou sa, toi. Hein ? Hein ? Kuir, eh, kuir pa tro gro. Fo pa gro, mon frèr. Ah, ou mèt pa lafèr, alor. Koi ? Ah, ou mèt pa... Tout de suite. Zirof. Ou mèt pa zirof, alor. Zirof, si. Zirof i sort de Full Point laba la. Zirof i parti rodé Full Point laba la. Kosa fé le plan, zirof la, la pousé, pa pousé ? La douane la bèz ali dan shemin, la Nathalie, fo k'èl fé mèm sa isi. Ou kroi ankor, té in pé, Calix i amenn in plan zirof a La Rényon, ah, té. Gard, ali èk son plan zirof, mi di, kèl lé, ali sa pas laéropor konmsa. Na dékouraz ali dopi laba. Hein ? Na dékouraz ali dopi laba. Non, la avèrti ali, lé pa parèy. Nou la avèrti ali, voilà. Ah, bin. Ékout pa. Gramoun la tèt lé dir. Tèt lé dir, bin. Parèy papa mèm. Bin, ou fini bien kuizinié, fé kui, tout sak néna la. Miskad. Miskad ? Bin, kuizinié, ou fini bien kuizinié, kuizine la shapèl. Kuizine pa la shapèl, li gingn pa. In kuizinié ki kuizine la shapèl ? Li gingn pa, li. Akoz ? Ah, lé pa parèy. Kom di Calix. Ah. Mé fo métriz, ou la. Ouais, ouais. Sa, sé in ot métod ankor, sa. Néna in pakèt moun i vien manzé. Ah, néna in pakèt moun i vien manzé, mé la, li rod in gou, in. É la shapèl, la, in, banna la, sé pa bon manzé, la. Di ke ? Ah, sa, li di tout. Mé li manz pa. Sa, ou pé tir, sa, ou santan konmsa. Donk, ou na intéré a pa rat ali, in. Sa, ou pé tir. An plis, lo konpleksité, sé sirtou, bin, bonpé de moun i koné pa sa, mé kan ou fé kui ali laba, i gout pa rien. I gout pa sa. Intèrdi. I gout pa. Bondié i gout sa avan, non ? I gout pa de sèl. Banna i gout sa avan. I gout pa de sèl. I gout pa de sèl. I gout pa. I fo ou joj lé bon, ou Ah, bin la, apré, i fo konèt. Ouais. Fo konèt. Ouais, ouais. Sé la, apré. Ou la romarké ke bann kuizinié i kuizine dan bann sérémoni tamoul la, in, banna lé pri dopi lontan an avans, in. Sé, on diré néna in lis a La Rényon, é banna i apèl, in, i rézèrv lontan, i rézèrv 6 moi an avans, in. Ah, bin, sa lé kom lo prèt, sa lé kom bat tanbour, lé kom tout zafèr, ou koné. Sé tradisyon. In tradisyon. Sé tradisyon. É la, kan ou gard zordi, i parl la dopi 2 zèr dan la près antrin parlé, oui, néna dé, troi lé pa kontan parske i fo arèt sakrifis zanimo, bin, lé gars, kosa pou fé donk ? Ouais. Par kont, amoin, sak mi èm bien, sé ke zot i vé pa i sakrifié lé zanimo, mé par kont, invit azot, zot vien manzé la, la zot lé kontan. Non, mé zénéralman, i paré ke sé dé jan, lé vézétarien la fé sa. Mé dan se ka la, bin, alé dan la montagn laba, plant atou ton légim, manz ton légim. Mé lès anou fé nout sérémoni, nou la fé nout sérémoni avan toué. Jean-Claude, néna moun i manz pa viann, moin lé vézétarien. Oui, ou lé vézétarien. Mi lé vézétarien. Mé mi sa manzé. Mé mi manz légim. Bin voilà. Le respé. Le respé. Le respé. Le viv ansanm. Mé le viv ansanm, ma koni avan. Nou parl touzour du viv ansanm la, in. Si oka nou ariv pa a viv ansanm, la, nou kritik lé zin lé zot, nou vé pa ke lot i fé sa parske i déplé anou. Ousa i lé le viv ansanm la ? Bin, la pi. Nou kont shèr é o shé nou isi La Rényon. Apré, i fo alé rogardé nout zansèt, tousa, parti. Ouais. Té, èske zot i koné kosa nout bann zansèt la fé pou nou avan ? Ouais. Ouais. Apré, shakinn na son lidé, shakinn na son anvi d'arété de fèr ou de pa fèr. Ouais. Mé shakinn i rèspèk. I rèspèk le vézétarien, i rèspèk sak i manz la viann, i rèspèk tout. Ouais. É Bruno, ou koné ke la, nou antann koz la dsi la, néna 50 000 pèrsone kont nou la, in ? Ke i vé pa sakrifis zanimo. Ouais. Oui. Mé èske néna otan ke i vé le sakrifis ? Ouais. Èske sé dé vré 50 000 ? Ou sé dé, troi, kat foi la mèm pèrsone ? Sinsèr. Mi koné pa. Koné pa. Donk pèrsone i koné pa. Ouais. Sé dé, ouais, ouais. Pi shakinn na le droi d'avoir son opinion isi, in. Mé bien sir, sé le péi de la libèrté. É le viv ansanm, sé osi aksèpté lot. Ah, voilà, é donk, shakinn na le droi de dir sak i vé. Mé apré, fo pa ke sé o détriman osi de... Pi shakinn i défan son biftèk, i défan son kari, i défan sa tradisyon, sa tradisyon, sé valèr, sa kiltir. Voilà. Oui, tout à fait. In ? Voilà. Nou lé a La Rényon avèk nout viv ansanm é le rèspé dé zot, ou pa ? Mé le rèspé, le viv ansanm, i pas osi dan la diskisyon. Voilà. Konmsa, shakinn i donn son opinion. Non, moin pa dakor. Ouais. Zamé. É ou, sé le kontrèr. Ah, mé bien sir, pou moin, sé le kontrèr. Eh, le pilon, le kalou, sé... Le kalou, sé le zafèr de ton min ke ti bat dan le pilon. Voilà. Mé sa, sé pa in mélanz, La Rényon la koup an dé, sa ? Non, mé non, non, lé vré. La relizion la koup an dé La Rényon. In koté i fé konmsa, in koté i fé konmsa. Ouais. É la, le pilon la koup an dé osi. Inn lé konmsa laba, inn lé konmsa par isi. La ou lé parèy, la vida, pi la koup pa nou. Mé èske dan le rougay i mèt tomat ? Sé le mèm zistoir. Si sé in rougay tomat, oui. Mé sé in rougay la mori, èske i mèt tomat ? Bin oui. Lot koté laba, i di non, i mèt pa. Ouais. Isi, i mèt. Pa konmsa. Par isi. Ah oui, la rivièr Sin-Dni, non, mé li, dé koté, li. Oui. Ah. Amoin la, la fine koup an dé, mé moin dé koté. Parske mon lonbril lé Bagatèl, mi abit Sin-Lwi. Alor, par isi, dan Lès, i mèt pa safran. Dan lay, dan la mori. I fé rougay. Ala le diférans. Mé le tomat oblizé mèt sa. I sa pa, le tomat oblizé de mèt. Mé oui, sinon, sé safran é lay i mèt pa. Ah bon ? É lé bon, in ? Ah. Osi rougay sosis é rougay la mori. Ah ouais, pou moin, in rougay, oui. Pou moin, in rougay, sé tomat, zoignon, in. Ouais. Bin oui. La pa safran dan in rougay. Bin non. Pa de piman. Safran, mèt plito dan kari. Anfin, apré, shakinn néna son, Shakinn na son sos, shakinn na son manièr de fèr. Parske Bruno, ou pa sé in kuizinié osi, sa, in ? Ah oui, li kuizine. Ou rapèl in zour kosa li fé anou a Tamatave ? Ah oui, mi rapèl. Mé par kont, Bouba sé in kuizinié su le tar. Oui, sétadir ke kosa Bouba la fé anou laba la ? Sétadir ke normalman, nou navé randévou vèr midi avèk li pou fé la kuizine a Tamatave. Donk, nou alé ashté lé produi vèr 9 èr, nou préparé la kuizine ant 10 èr é midi, é nou devé pasé a tab vèr 1 èr. Ouais. Donk, Bouba devé nou fé in poison. É nou la atandu ziska 2 èr, 3 èr, mé sé vré k'néna in dékalaz orèr. Oui. É donk, Bouba, la kuizine le poison, mé nou la pu manzé vèr 20 èr. Ke le soir. Ah oui, 20 èr. Donk, sé pou sa nou di, Donk, Bouba, dan lémision de kuizine ke nou la fé dèrnièrman a Tamatave, bin, si Bouba lété pa la, sé parske néna u in dékalaz orèr. Voilà, si zot la pa vu Bouba, sé parske li lété pa prézan. Non. É li la konpri ke sété le soir. Ah ouais, Bouba, non. Sa nou di la-dsi. Moin, mi arodi pou la dézièm foi an moin d'in demi-èr, mi té antrin travay su in gro dosié, dakor ? Ki lavé kan mèm son inportans. Mé Bouba, tout le moun i koné ou travay isi, sé la Nouvèl Rout du Litoral. Mé mi travay Tamatave osi. Mé bien sir. É sa trap dé blé laba, sa trap le rosh laba, koi. Le rosh, voilà. Ah, dakor. Ou koné tout le problèm ke néna avèk lé zistoir le rosh, tir laba, ariv isi, la, ziska la di konmsa. Pou amené, i fo lav le rosh avan. Ah. Ou parti lav le rosh. Parti lav le rosh, alor. Sé pou sa la pa ni fé kui poison la, in ? Donk, non, fransman, ma pa oublié le randévou, mé par kont, mi té pri si in dosié, lé gars. Zot i vé pa konprann sa. É, di Robert, i fo ou déor domin. Poukoué ? Ou pou di sekré, sa. Sekré profésionèl. Sekré profésionèl, alor. Mé lé ékri partou dan le zournal, ou tap su internet, lé ékri, in. Sé pa in sekré pou pèrsone, sa. Sekré de polichinelle. In ? In ? Konm di banna, sa rès ant toi é moin é Paris Match. Sé moin, Calix, moin. Calix, kosa ou fé la ? Ah, la, in ti pé, ti zafèr pou akonpagn le kabri. Ouais. Ti lalkol. Ti pé lalkol. Sé in ti gout de vin. Apré, mi fé kui é a la fin, mèt de vin. A la fin, mèt apré le vin, alor, in. Fini avèk le vin. Donk la, li kui, in. La, li kui, la. Lé bon, alor, in. Sé pou sa ke le kabri lé an promié, parske li lé pli dir, in. Lé pli dir. Ah, ouais. La tèt kabri lé dir. Bon, in. É ou va, kosa ou fé ? Mi di konmsa, non, moin, té pé alim dé fé, moin. Oui, té pé alim dé fé, in. Ba oui, in. Kosa ou di la ? Bouba, anvoy alim dé fé. Alim dé fé. Bin, lé bon, alim dé fé, Bouba. Parske zot domin matin, ti dor, mé moin, domin matin, mi sava an mèr, moin. 6 èr, fo mi lé an mèr. Ah, mé kosa ou fé an mèr laba, ou ? Mi travay. Mé dan le travay an mèr la, rakont anou in ti pé, kosa ou fé si la Nouvèl Rout du Litoral konmsa ? Ah, si la Rout du Litoral, bin, mi amenn mon skafandrié pou alé travay. Ou kondui le bato ? Mi pilot le bato, mi amenn mon lékip skafandrié. Kan i ariv laba, zot i fé zot travay apré sou dolo, suivan kosa néna pou fé. Ouais. Donk, voilà. Ah bon ? É tou lé zour konmsa ? É, parske kan nou pas su la Rout du Litoral la, nou na du mal a pansé qu'est-ce qu'un scaphandrier peut faire sous mer. Kan li lé sou mèr, kosa li fé ? Bin, skafandrié sou mèr, li pé fé bonpé de shoz, in. Néna dé shoz kan mèm, par égzanp, li kontrol la miz an plas dé pilié ? Pa kontrol la miz an plas dé pilié, mé préparé, par égzanp, lanplasman, lasiz, par égzanp, pou in pil. Pou in pil. Tu vois ? Ouais. É bin, avèk, i pran bonpé de tan pou prépar in pil, in. I pran plis de tan pou prépar la pil ke pou poz la pil, par égzanp. Non, i dépan, i dépan. Parske bon, bin, i fo pa oublié kan mèm ke nou lé dési in il volkanik, ouais, dakor ? Néna kan mèm du gro matérièl ki travay su le shantié é lé fé pou sa. Par kont, i pé arivé ke ou tonm su in os. Ah ouais. Entre guillemets, on va dire konmsa, ou tonm su in os. Sé koi in os ? Bin, in gro kayou. In os, sé par égzanp in tèt de rosh ke, bon, bin, ou in krevas. Pa in krevas. Ouais. On va dir plis in tèt de rosh ke, bin, la pèl pé pa kasé. Sou mèr. Ouais. Donk, du kou, on est obligé de faire du forage, mèt dé baton de dinamit dedan. Dinamité sou lo é tou. Ouais. Bon, apré, sé pa de la dinamit avèk de la poud, in. Ouais, ouais. Non, sé dé kartoush a gaz, dakor, parske nou rès kan mèm dan lanvironman. Ouais. Donk, kartoush a gaz avèk déklanshman éléktrik. Dakor. É an fèt, sak nou va fèr, nou, sé du dékoupaz de la rosh. Dakor, alor. Donk, si mi konpran bien, la, tout sé pilié la i repoz sur in sol ke zot i prépar avan. É donk, tout se pon ke nou, se viadik la, i repoz su zot travay, parske zot travay an dsou lé pa bien, si zot la rankont in problèm, ah, bin, de tout fason, de tout fason, i pé pa poz la pil. Na pa le droi a lérèr. Zot na pa le droi a lérèr. Pa le droi a lérèr. Voilà. Zamé. Donk, tout sak nou voi pa, in, é sak i pas sou lo isi, lé kan mèm bonpé, bonpé de travay. Bien sûr, bien sûr. Nou voi solman sa, le desi de l'iceberg, mé nou voi pa an dsou. Exactement. Tout à fait, exactement. C'est comme au début du chantier, allez, on va dire pendant un an, il y avait des bateaux ki té rant, té sort, té sava, té revien. Les gens té konpran pa, i di, bin alor, kosa i fé ? I fé in an, lé antrin de travay, mé i voi pa rien, i avans. Mé i fo konprann kan mèm ke sé in shantié, é an mèr. Donk, kan ou fé in mézon atèr, Ou fouy la transhé, ou mèt out férayaz dedan, ou kalkil fondasion dabor. Voilà. Ouais. La, la fondasion lé sou la mèr. Donk, tousala, i falé préparé sou la mèr dabor. Ouais, ouais. Donk, lé normal ke lé jan, kan i pas, té i voi pa rien. É apré, ben, ti voi bien zordi ke, bon, ben, lé pil i avans, koi. Lé pil i avans trè vit, hein. Le viadik i avans trè vit, bien sir. Mé le travay ke té fé an amon, lé inportan. Sété tout in préparasion é minisié kan mèm, parske, ben, ou pé pa pèrmèt aou, Donk, ou kotoi lé scaphandriers tou lé zour. É sé dé jan, koi, dé Rényoné osi, dé scaphandriers isi ? Oui, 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 oui. La u dé jan, dé Rényoné, té formé pou se métié-la osi ? Exactement. Na in moman doné ou, zistoman, avan le débu du shantié, la réjion, ke d'ayèr, fransman, zot la fé in super trik, sé ke zot la péyé dé formasion a dé jan, a dé loko, hein, pou partir an métropol, pou fé la formasion de scaphandrier. Ouais, ouais. É zistoman, sé jan-la, zordi, i travay sur le shantié. Ouais. Bon, apré, suivan lé bezoin du shantié, bon, ben, fo osi rekonèt ke nou lé an Europe. Donk, du kou, ou na kan mèm dé zétranzé ki ariv de tan zan tan, machin, koi. Sa osi, i fo aksèpté. Mé ant nou, sé vréman le shantié du sièk, hein. Ben, ékout, sé le pli gro shantié d'Europe, déza. Déza, ouais, ouais, pli gro shantié d'Europe, hein. Ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Donk, apré, bon, ou koné ke La Rényon lavé la rout la pli shèr du monn. Ouais. La, kèlkepar, le shantié le pli shèr du monn. La pli shèr d'Europe. D'Europe, pardon, hein. Mé kan mèm, sé in fièrté de travay konmsa, hein. Ah non, moin, pèrsonèlman, sé kan mèm in fièrté, bien sir, de kontribié é de port la pièr a lédifis a in ouvraz konmsa, parske nou pé pa pèrmèt anou zordi de dir ke, bon, ben, ou sa travay, ou abit dan l'Ouest, ou sa va travay dan le Nord, ou lé pa an sékirité, koi. Avèk tout lé zinpo ke ou pèy é tout, machin, machin. Lé normal ke ou doi alé travay, ou lé serin, koi, ou lé pa la antrin de rogardé si la pran in ti galé, sa tonbé pou machin, koi. Bien sir. Normal. Ok. An tou ka, félisitasion pou sak ou fé. Ben, ékout, moin, sé in fièrté pou moin é mi èspèr ke lé Rényoné lé osi fièr de sa, koi. Dakor. Dan tout zafèr, ou koné, na touzour sèt lé kontan, sèt lé pa kontan. Ouais. Hein ? Eh, konm ou diré, ou lé bien plasé pou konèt, ou pé pa anpèsh la mèr bat. Non. La, ou gingn pa. É aou, ben, ou mèt du por. Ah oui. Sa va, Calix, moin ? Alé. Bon, sa va, Calix, moin. Calix, ou la arivé la. Parti la. Lé parti, hein ? La sanz koulèr, li. La sanz koulèr, ou la razout du vin ? Ben. Ah, koné bien, boug, kan fine boir, sa fine gingn sanz koulèr. Ah, Calix. Non, mé la, li. La, li. Té, zot la, la, té. Kouv ali, kouv ali. Kouv ali, moin, nou. Ah, ou nouvo venu la ? Ah, ben oui. Hein, bienvenue en tout cas. Bonsoir, Jean-Claude. Hein, monsieur Ramachéti. Ben voilà, moin la venu akonpagn. Mé fo moin Ramachéti blan. Té. Non, mé sa, sé dézièm blag, lé pa mové, sa, hein ? Atann. Ou la sort amoin sa, ta Ramachéti, mi koné tout. Hein ? La promièr foi, moin lé blan. Ou la fé sort amoin sa, ta vin. La, li la rapas amoin sa La Rényon, lé pa mové, ouais. Ah, pa mové. An tou ka, bienvenue, hein, promièr foi isi, hein. Ah, mèrsi. Ben oui, ben, santé, hein, bonèr. Ah non, fransman, le kad lé inpékab. La, i fé bon é tout, lé inpékab. Ouais, ouais, ouais. I mank zis de ti létshi. Mi koné pa si néna, la, i voi pa rien le soir, la. Néna létshi laba, ben. Ah, ben, lé bon. Mé Julie fine kas tout. Julie fine kas tout. Ah, ben oui. Ben, Julie, i vien d'arivé, fine komans mèt la tab. Ah, ben, ékout, hein. Ben, nou va alé in instan. Lé bon, pa de sousi. An tou ka, bienvenue. Merci beaucoup. Hein ? Donk, sé in vré ji de pilon. Oui, sé in lo de pilon. In lo pilon. In lo pilon. É kosa sa fé avèk lo pilon, la ? Sa, sé nou mèt a la fin, olié de mèt dolo normal, ou mèt dolo avèk tout lé zingrédian, le fon de pilon, koi. Dolo pilon. Le pilon. Le fon basine. Le fon basine. Bon, ben, bon, ok, alor. Hein ? Sé le quiz musical de Lucas. Alé, bout pa, devine sé koi ? Mé d'apré ou ? Sé koi ? Ah, moin la fé ékout aou sa talèr la. Booba, sé in gro shanpion, sa, ou kroi ou ? Oui, Booba, sé sa, sa. Hein ? Booba. La, li pou demann amoin, la, li pou demann amoin si mi koné mon morso. Té. Booba, ou rap in pé, ou fé in ti pé de... In pé de tout, moin. In pé de tout, alor. In pé de tout, ouais. Ouais. Rap karot. Rap karot. La, ou rap zinzanm. Li rap de karot. Karot konkonm. Sé mon dernié tube. Son spésialité, sa. É, koman i apèl ? D'apré ou. Bling bling. Bah oui. Kosa nou mèt dan pilon, bien kalou. Mi koné pi, moin, hein. Pilon, té. Pilon, alor. Kosa nou mèt dan pilon ? Hein ? Sa matin, i di lorn. Lorn. Eh, malgash blan. Sa, sé pou le kari poison, sa. Oui, sa, sé pou le kari poison. É sé sa la baz de kari poison. Sé sa ki donn tout le gou o kari poison. Normalman, oui. Ouais, hein, sé sa ki sa fé ke le kari poison lé bon. Ben, alor, demann pa moin tro, parske mi dira pa ou plis. Bon ? Non, mé a koté, ou lé pa dan télé, kan i pas dan télé, i fo dir. Non, parske tout demoun i ékout anou, i gard anou la, la, zot na anvi de savoir, koi. Normalman, dan la kuizine kréol, ti fé kari poison, kosa ti mèt ? Zoignon, lay, zinzanm, in ti pé le tin, in ti pé safran, tomat. Oui, ou la mèt konbava osi dedan, la. Oui, sa sé zis pou aport in ti toush égzotik, on va dir. Égzotik. Ou konpran, la, la vi dan la kour, na kas dé fèy, na mèt dedan. Ah ouais ? Ah oui. Sinon, sa, La baz mèm, sé koi ? Kari poison, sé zoignon, lay, zinzanm, le tin, safran, épi le poison, koi. Ouais. Parske i di pa in rougay, sa, in rougay poison. Ben non. In kari poison. Kari poison. In kari poison, sa... Sinon, ou fé rougay la mori. Voilà. Ou rougay zaran. Dakor, alor. Hein, nou profit, nou fé in ti koukou à Jean-Paul Volnay, hein, ki lété à l'origine de mèt pa safran dan brèd mouroum, la, ki lété la, isi mèm, la, an plas, la, la ousa ou lé dopi na 15 zour, 3 semèn de sa. É èske li la fé le brèd mouroum avèk safran dedan ? Ah, la, pou konmsa, dan brèd, li mèt pa ditou safran parske le brèd lé vèr é i kolor pa in afèr lé vèr avèk du zone. Pa kouyon, li. Ah, pa kouyon, li, hein. Franchement. Ben. Mé li na rézon, hein. Ah ouais. La, li gard anou laba an Frans, li ri, hein. Non, mé li na rézon. Li gard anou tou lé zour, li, hein. Hein ? Li gard anou tou lé zour, hein. Ah ben, ti sali à tous, frèr. Voilà. Jean-Paul Volnay. Bientôt La Réunion, la, li vien, hein. Ouais. É définitivement, i paré. Kosa, piman Val d'Odié ? Di atou. Ok. Jean-Paul la vol dan son zié. Jean-Paul Volnay vol dan son zié. Ou la di ali, vien définitivement. Ou té rankont in gro boug konmsa, ki piman dan zié, i vien in ti marmay. Ah oui, toujour di aou. I plèr, i plèr, i plèr. Toujour di aou, ti ash i koup gro boi. Ben voilà, ti piman la koup gro boug boi. Ah ouais, profit aou. Zot i yèm, non, isi, ah, nou ador Bouba. Sa, sé nout kamarad de toujour, sa. Ah. Sa, moin, néna in afèr la, mi sa di aou, la. Li la oublié in afèr dan son rosèt, li. Ah. É tout kréol, li oubli. La pasion. Ah. Pèrsone na poin la pasion kan i kuizine. Le fruit de la passion. La pasion, lamour, Bruno. Ah, non, pa lamour, la. Lamour dan kuizine, la, ou fé sa avèk pasion. La pasion, li na le... Mé le gars, li fé, li, solman li oubli di. Ouais, ouais. Non, mé sa, lé pa bezoin di, sa, lé évidan. Mé kan ou voi koman Bouba i kuizine, la, ou lé oblizé de dir ke Bouba na la pasion, na lamour. Eh oui, li plèr dan le pilon, plèr dan le pilon, tout, ah. Tèlman mi èm sa, mi plèr, tu vois. Ouais. Ou la gingn in gro marmit, ou la ? Ou la vi sa ? Ouais, mi voi sa. Bien blan an plis, hein. Ah. É la, ou sa mèt mon marmit si fé d'boi. Ouais, té. Moin, sé pa sa ki bros sa, apré, ou va fini. Ouais, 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 hein. Moin, olié de fé la kaz, mi vien bros marmit isi, apré. Lésansièl, sé le gou. Talèr, kan ou va manzé, ou va dir amoin kosa ou pans. Mé bon, alor, ok. Ah, ou mèm sra kontan, marmit sra noir, alor. Mi sra kontan. Oui, kan ma bros ali, ma nétoy ali, hein. Ouais, ouais, hein, Bruno. Ah oui. Mi sra kontan, hein. Mé sé in rigolo, Bouba, la, hein. Ah, ben, i fo, koman li pé èt kontan ? Le sourire, c'est la santé, maman. Le sourire, c'est la santé. La, ou va vann ali, la, oubien ou... La vann ali, ben. Ou vann ali ? Lontan, lavé souflèt. Hein. Mé la, souflèt laba. Ki lé ? Lé la, koté laba, rogard ali la. Rogard ali la. Sa vo. Ah, li la ? Parske mi té pou dir, moin, mi di, bé, Calix lavé in souflèt isi, mi... Ou apèl sa in souflèt, ou ? Souflèt mèm, koman ou apèl sa, ou ? In tchouchout. In koi ? In tchouchout. Mi koné pa sa, moin. Enfin, pétèt dan lès, i apèl sa konmsa, mé anou, dan lwès, nou di sa in souflèt. In souflèt, alor. Eh, é dan le nor, dan lwès, laba, dan le sid, banna i apèl amoin in siflèt. A di mi koz tro. Ah. Eh, Calix, ou rapèl ? Pétèt sa pou èt osi. Ah, moin, siflèt. Sé le boug mèm, moin, siflèt. Ah, ouais, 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 ouais. Ou koné koman Moris i apèl sa, ou ? Hein. Pokni. Ah bon ? Pokni ? Pokni. Pokni. La, Bouba, la, pokni, tout sa. É kan Bouba i souf la, hein, tout le moun la pou in moun i koz, ou rann kont ? Ou la vi sa ? Ou la vi sa, Bouba, hein ? Ou na sèt fakilté la, ouais, de fé arèt demoun kozé. Pa rienk sa mèm. Pa rienk sa mèm ? Kosa ou gingn fé ankor ? Non, on dira pa plis. Gard bann vié marin portugé la, kan té ariv si bato la, la barb té konmsa, apré té marsh in ti pé konmsa. Koman té marsh ? Top konmsa, hein. Bann marin, kan i ariv la, la rouli bato. Atansion, atansion, atansion. Bouba, ou la kopié si bann marin portugé la, ou la barb la ? Ma fine di aou konmsa, mi lé norvézien de soush, té. Ah, norvézien. Mon Dieu Seigneur, norvézien lé blan, té. Julie, ou fine arivé konmsa, donk. Eh ben oui. Hein, kosa la arivé, donk ? Alors, ce que la arivé, c'est que mi constate que ce soir, nou lé, na rienk des hommes, hein, qui fait la cuisine, bien sûr. C'est la cuisine avec zanguille. Et si, ma antandi, lavé zanguille. Ah non, mais ça, c'était au départ. Ça a changé entre-temps. Ah, donc c'est du poisson rouge, alors. On a du poisson. Poisson rouge ou poisson... Elle a pas trop couleur, poisson rouge. Eh, mé bien poisson dan frizidèr, mi di amoin, té rosanm o poisson rouz. Non, c'est du bourgeois. Donc, c'est du bourgeois. Ça, c'est Bouba, sa fé, li prépar son zépis la. D'accord. Apré, néna dé kamaron. D'accord. Ouais, mi koné pa. Sa fé in kari, parèy. Miam, miam. Donc, ce soir, nou lé o poisson, alors. Ouais, nou lé o poisson. Donc, nou lé an mod karèm, alors. Non, mé néna in ot zafèr osi. Hein. Néna in sivé kabri. Ah, sivé kabri. Sa, Calix i fé sa. Ah, mé fé pa sa, kabri. Mé ma vi Calix. Calix de retour. Calix de retour. Talèr nou sa koz in pé Calix. Alé, koz in pé Calix, hein. Ah, bin, in instan, sa koz avèk li, moin, la. Kosa ou di ? Bin, sa koz avèk Calix. Sa di, li lé de retour. Bin non. Ou na zistoir pou rakont Calix. Toujour, mi na toujour dé zistoir pou rakonté a Calix. Mé akoz ou na in ti poin, ou la ? Té, bin, mi na toultan in ti poin. Té toultan in ti poin. É out shové, kosa la arivé ? Koi, mon shové néna... Mé la, li shanj de koulèr. Ah, ben, sé la vi, hein, i shanj in pé. Ben, sé sa, kamaléon. Kamaléon ? Tout à fait, comme le chanteur. Ah, kamaléon, alor. Oui, voilà. Dakor. Alor, ou shanj sa o gré du van, oubien o gré du tan ? O gré du tan, plito. O gré du tan, oubien o gré de la... Alor, la, mon zéta d'am, mi fé toujour in gro bizou a Marie-Ange, a Johnny, hein, parske, ben, la, sa va, sirtou Johnny, mi fé, ouais, gro bizou. Sé ki, Johnny ? Sé mon kouzin. Ouais. Johnny le beau gosse. É li fé koi, li ? Johnny i èm koifé, li èm rogard la fizionomi dé jan, et cetera. Non, mé... É li lé a kèl landroi, li ? Li lé trè komik. Alor, ben, li lé a Saint-André, hein, zot lé zis apré le rond-point de la Balance, le rond-point de la Balance. Ouais. Hein, tu as Point, koman i apèl sa, le boutik la, la, Point Jardin, la. Ouais, Super Catena, ouais, in trik konmsa. Apré, li ékri Apavou Coiffure. Alor, Apavou Coiffure. Apavou Coiffure. É laba, i pé trouv Johnny. Laba, i pé trouv Johnny. Eskiz amoin, i pé pa trouv Johnny. I pé trouv Johnny. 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 Sé li la mèt out shové rouz konmsa ? Ben, sé Johnny é Marie-Ange, oui. Mé lé pa ékstrèmman rouz an mèm tan, hein, mé lé pa tro voyan kan mèm, sa va. Ouais, sa va, sa va. Voilà. Alé voir Calix, ou di amoin sa voir Calix. Ben, nou sava in kou Calix, alor. Mé bon, la. Oui, oui, oui. Ékout, mé solman or kaméra, mi té vé voir Calix pou koz avèk li. Ou vé voir li, li or kaméra. É, kosa sé gran pantalon zone a la malbarèz, la ? É, alor, èske mon shové, voilà, èske mon shové lé rouz, mon pantalon lé zone, mon poin lé oranz, ah, mé lé koulèr malbar, ke veux-tu ? Ah, ben, é Calix, néna in nap rouz, an plis, ma la mèt. Mé té la, eh ben, sé vré, mé nap rouz la, na 7 an, la, hein. Eh, la, si ou lé pi malbar, mi sra pi malbar, hein. Ouais, nou voi sa, oui. Voilà. Bon, alon, alon voir Bouba. Alon voir Bouba. Bouba. Voilà. Le marin. Le marin, maître du port. É ou la vi ke li ékri maître du port. Maître du port. Ouais, mé maître de kèl port ? Nou koné pa ankor. Tamatave. Ah, ah. Le port de Tamatave. É la, si, eh, lé sir ke le vré maître du port de Tamatave i ékout anou, i di, té Bouba, kosa ou di la ? Eh, kamarad, ousa ? Ben, bien sûr. Eh. Ben, nou profit, nou fé in ti koukou an pasan, la. Salut, Serge. Putain, an plis, ou koné ali vréman ? Ben, bien sûr. Oui, non, pa pou... Ou koné Serge, ou ? Pa pou, ben, pa pou kas lé kui, té. Eh, la, kosa ou fé, la ? Ben la, mon marmit la fini sho, donk mi sa mèt in ti pé luil dedan. Ouais. Eh, koman ou fé ? Ou toush ali konmsa, in kou d'min ? I mank in ti dégré. Ouais. I mank in ti dégré. Ouais, ouais, i fo avoir la min dir ladan pou trap sa konmsa. Apré, di sa, ouais. Ben, ékout, ou trap le marmit avèk kou d'min, an zénéral, sé le pié nou mèt dan le fé, la, nou mèt la min. É la, ou rann kont, néna in paké de moun i ékout aou la, hein. É kan i lé vré. Lé vré, vréman, an plis. Ou koné malbar, malbar dan le fé. Mi koné. Li aprann pa ou rien. Non, mi koné. Sé in afèr mi ador, sa. Bouba ! Oui. Gard amoin in kou la. Ou voi amoin la ? Ben, erèzman, néna in pé la limièr dèrièr, hein. Hein ? In pé la limièr dèrièr, hein. Ouais, i paré ke malbar i resanm. Ou imazine ke domin, mi lès pous mon barb konm ou. Sa fé zoli marmay. Ou kroi ? Oui. Ou sir ? Oui, mé bon. Néna in pé de moun la, konm aou la, hein, i voi aou bien. Amoin, mi kroi pa tro si i va voir amoin bien. Koman ou koné ? Ben, parske, ou koné, mintnan, i égzis dé lozisièl, ou koi, ou fé in foto, épi ou mèt out barb dési, épi ou rogard. Imité lé pa égalé, mon... Imité, sé pa égalé ? Bien sûr. Ah bon ? Hein. Bon, ben, lé bon, alor, ok. Ou lès pousé, ouais, é apré, ou lans in ti késtion dési Piment TV, par égzanp. Ah, sé Kanal Austral. Kosa zot i pans ? Kosa zot i pans ? Jean-Claude Coindin avèk la barb. Jean-Claude Coindin avèk la barb. Mon Dieu Seigneur. Si nou fé lésanz, mi pas mon barb, ou pas amoin out shové. Ah bon ? Ben oui, ouais, nou pouré fèr sak i apèl un échange de bons procédés. Exactement. Voilà. Exactement. Dakor, alor. Èm bien. Ouais, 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 koné lafèr, té. Ah, alèz. Dakor. É alon kuiziné. Alon. Bouba, kosa la fé, ou fé pran pa mèm ? De fé lé imid, de boi lé imid. Banna baz. Eh, ou ankor, eh, sé pa nou lé pa bon, sé toujour le bann boi, la marmit, banna fé la malis, zot la parti aroz de boi, la, avan mi té ariv. Ah bon ? Oui. Ah. Tout de suite, lé gran mo, Bouba. Sé parti, Bouba. Ouais, mon zoignon i shant pa, mé, zoignon i shant pa ? Ben non. Ou fé aswar lé timid. Non, mi di, bann gars, aroz sa èk dolo. Out zoignon i marsh bien la. Ah oui. Eh, kosa ou la mèt andan la, pa zoignon la ? Ma fine mèt zoignon, ma mèt mon ti mix, lay, zinzanm avèk dé ti fèy konbava ke ma kraz ansanm. Ouais. Ben, é la mi larg mon tin, sé. Larg out tin dedan ? Ouais. Ah. I voi ou fé sa avèk amour, hein ? I fo, i fo, hein ? I fo, tout zafèr, i fo pran le tan pou fé in bon zafèr. In bon zanfan. Ah oui. N'ayons pas peur des mots. Lé konmsa, non ? Lé konmsa, oui, bien sûr. La vi lé konmsa. La vi lé konmsa, hein. La pa nou la invant sa, hein. Voilà. É la, donk, pou koman mèt safran ? Non. Pou koman mèt tomat ? Non. Pou koman mèt poiv ? Poiv, pankor mèt. Mon safran, pankor mèt. Trap in pé poiv pou moin, souplé. É an plis de sa, Maison Rama, lé pa moin la fé sa, hein. Rama Chetty, mé sé pa moin, hein. Sé pa Rama Chetty la fé sa ? Ah non, sé pa moin. Eh, mi lans mon fitir zépis moin mèm. Voilà. Kèl zépis sa ? Ah, mé ouais, mi koné pa, mi mèt Maison Rama, mi mèt Kaz Rama. Di touzour an avan, lans an avan gou, sé pa... Bah oui, pétèt ke. Èske ou fé safran dan lizine la ? Fé masalé, nou, pa avan. Kurkuma, non ? Kurkuma, in zour nou va fé. Madam, ah, masalé, nou na nout bon kontak, nou. Si demoun na bezoin masalé, in instan, ki masalé. Apèl aou ? Apèl amoin. Hein ? Ah, apèl amoin. Dakor. Demoun i fé la kaz, fo apèl azot. Ah, moin mi fé masalé, apèl amoin. Eh, boug lé malbar, lé blan, fé masalé, té. Ou pé kroir in afèr konmsa, Bouba ? É ou antann laba, laba néna poul do i kri la. Poul do. Sé poul do, sa. Lès ali kontinié la mèt ali an boit, d'instan. Mèt ali an boit. Si li rant la mèt ali an boit. Mèt pa poul do an boit. Néna Bouba ki invant sa. Bouba. Bouba, kosa ou sa fé avèk tomat noir dan min la ? Bin la, mi sa mèt sa dan mon zépis, té. Ah ouais. Ouais, é ou la mèt safran, moin la pa vi aou. Ah bin, ou té pa la. Ou la mèt sa an misouk. Lé absan touzour tan. Mé koné, ou la mèt sa an misouk. Non, pa an misouk. Non, mi mèt de boit, la té dir pou pran, mé la, la pran. La pran. Donk, fo alé vit apré kan i pran, hein. Voilà. Voilà. É dan in bon kari poison konmsa la, hein, le sekré, sé la sos, hein. Bien sûr. Hein, sé la sos k'ou fé la, hein. Bien sûr. Mi ariv pa a kroir koman lé ékri mèt du por su out t-shirt konmsa. Mé ou lé pa tousèl, inkièt pa. Hein ? Mèt du por. De kèl por nou koné pa ? Ma fine di aou, mi répèt aou, le por Tamatave. Té, mé sa, sé in gran por sa, té. Bien sûr, promié por de Madagascar. Oui, mé boug lé koz malgash sa. É alor ? É ou ? Ah, la, ou sa fé koz malgash la, la, sa, oh. Pa ankor. Lé bon, lé bon, lé bon, la. Konm Cosby, lé bon, mé pi rien. Lé bon. Té, la koulèr lé zoli, hein. Ah, Calix, voilà la koulèr la, koman lé zoli. Ouais, i très sa bien. I très sa bien, li ? Ah, i très sa bien, mon frèr. Ah oui, la, oui. Sa rabé, hein ? Sa rabé, hein ? Ah. Bruno, fine anlèv marmit su d'fé, pa di rien. Non, mé li lé présé mèt lé sienn a la plas. Hein, ou la vi. Hein, i rès rienk lé vash la. Ben oui, i rès rienk la mienne, é ben la, i trèn, i trèn. Le kabri sa brilé. Le poison, nou koné pa si lé péshé. Ah. Donk, nou la ésanz lé prénon. É nou préfèr ésanz lé marmit. Tout à fait, ou na rézon. Li vèy bien son marmit. Li vèy bien son marmit. Oui. Ouais, chacun doit veiller son marmite. Hein ? Akoz de kou la. Mi pans ke la, sé in ti mésaz ki lé lansé pou dir ke chacun doit veiller sur sa marmite. Veillons sur nos marmites. Ouais. Ah, mé sé nout marmit, hein. Kisa marmit lézot, kisa marmit lézot la ? An gro, pou dir konmsa, na in provèrb i di konmsa, bali dovan out port, avan gard dovan la port out kamarad. Sé bon, ou na rézon la-dsi. Calix, vien ou ? Vien ou, Calix. Nou na réunion de famille la, i paré la. Vien ou, vien ou, vien ou, vien ou. Eh, Calix, kosa i vé dir chacun i vèy su son marmit ? Hein ? Vèy, koman mi dir ? Chacun i doi vèy su son marmit. Mi dir sa port. Ouais. Ah. Chacun i doi mi dir sa port. Voilà. Oui, c'est ça. Ah bon ? C'est un peu plus nuancé que ça. Ah bon ? C'est un peu plus profond. Bon, pandan ke kour de fransé, madame le professeur. Oui. Mi sa mèt mon poison dan le... Ah, bah, alor, mi sa gard kari poison, moin, té. Alor, alor, alor. Koi, kosa ou mèt dedan la ? La, nou mèt le poison dedan. Oui, ma konpri. Alor, kosa ou vé, sé di plis. Alor. Bouba, Bouba, èske sé ou la pèsh sa, Bouba ? Avec Bouba, on ne maille pas. Li di aou, li mèt son poison, kosa ou vé de plis ? Dakor, non, mé koman li mèt son poison dedan ? Ben, la di ou rod pa. Èske li tal bien ? Li alag son poison a lo. Ah, li alag son poison a lo. Voilà. Voilà, gout poison a lo. Déza la, gard sa, dopi bonèr, banna la fini aroz de boi avèk de lo. Ah la, tout de suite, tout de suite. La, i kasièt mon torson, dan mon torson, lé gars. Alor la, sé le moman, sa, Bouba i plingn ali la, li lé pa dakor la. Ou dékone la. Les doléances de Bouba. Anti-jeu, anti-jeu, les gars, anti-jeu. L'huile. L'huile. Anti-jeu. Moi, je suis chirurgien. L'huile, s'il vous plaît. Calix, mèt ali la sou. Kosa ou la mèt la ? Eh, ou mèt in pé vinèg ? Oui. Kosa ou la mèt la ? Pou kari kamaron la, in ti pé vinèg. Oui, sé in sekré sa. Hein, ou la di sa ? Juste pour faire, à la malgache. Tu connais ça, toi ? À la malgache. Ouais. Tu fais quoi ? Là, on vient de mettre la marmite sur le feu et on a mis les oignons dans l'huile. D'accord, ok. Et après, on va rajouter les épices. Ouais. Non, s'il te plaît, monsieur. J'ai pas de barbe. Sa arivé ? Sé la, mi sa gout le ti kabri de Calix. Ah la la. Té Calix. Miam, miam. Alé, fé vit parske banna pou bès an misoup la. Mé bon, laba, i bès an misoup la. Kosa ou mèt la ? Ah ben, les épices avec l'ail et gingembre, piment. Hein. Ah, Calix lé intérésé par le gingembre. Oui, ma pou gard Buenos Aires, moin la. Buenos Aires ? Sa sé in avion, sa, Buenos Aires. Hein. Ben. Donn amoin, donn amoin, donn amoin. Ou vé tourn in pé, Calix ? Hein. Non, mé si Calix i mèt la min dan lo gou, sé pa parèy. Ah non. Shakinn na son gou, Calix. Sé pa le mèm kuisto. Pa le mèm kuisto. Shakinn son gou. Le tou lé mèm diféran. Le tou lé mèm, lé pa parèy. Ah, o moman ou mèt ali, koman ou mèt ali, lé partikilié. Apré, moin, voilà, ou mèt dan marmit, Calix. Calix, domann in ti kou Bruno, ousa i parti trap dé ti fèy kaloupilé lé sèk la, la ? Eh, ousa ou vol sa, ou kaloupilé sèk la ? Sa dan la kour, sa. Sa, koi, oh ? Sa, sa. É ou rajout tomat la, alor ? Eh, amenn amoin in ti vèr dolo pilon, hein. Dolo pilon ? Le ti vèr dolo pilon. Bon, Calix, la, sé le moman pou dolo pilon. Parske sé li, i doi normalman fé fonn le tomat la. Dolo bandèl. Ouais. Koman ou voi ali la ? Aparaman, la vi dan o lé méyèr, alor. La vi dan o lé méyèr. La vi dan lé o lé méyèr, hein ? Koman ou voi ali, ou ? Lé bon, hein ? Hein ? Moin, mi trouv lé pa mal, moin. Ah, pa mové, pa mové. Ben. Pa mové. La, sé rann in pé son ji. Sa, normalman, sé in poison. Pa bezoin tro mèt dolo ladan. Sé koi, alé. La curiosité n'est pas un mauvais défaut, hein, faut voir, hein. Peut rendre service des fois, hein. Ben, i avans é i mijot é... An fèt, Bouba, li la koup in ti pé si ou, parske an fèt, son, atann sa, lo koté, parske la, ou lé pli noir ke moin. Mi èm pa tro kan ou lé pli noir ke moin. Non, mé la... Sé in konpliman, sa, Bouba. Non, mé moin, mi lé noir, mi revandik, hein, mi lé fièr, ou koné. Non, mé la, ou lavé la limièr lot koté. Dakor. Ouais. La di konmsa, in noir vo dé blan. Ouais. Mé rienk an mizik. Hein ? Rienk an mizik. Pa rienk an mizik. Koné. Bien sir. Sa pli loin ke sa ? Au-delà de tout ça ? Mé bien sir. De la mizik ? Mé bien sir. Bien sir. Eh, ou la pa pèr de dir sa, Bouba, konmsa ? Julie, ou lé dakor avèk moin ou pa ? Regard sa. Ou lé dakor avèk moin ou pa ? Kosa i fé ? Imazine solman, ou di ali sa. Imazine, li pran mal. Ou la pa pèr, té ? Ma pa pèr Bouba, moin. Ah. Non, mé ant nou, soi di, Julie. Bouba. Julie, ant nou, soi di, ou lé dakor avèk moin ou pa ? In noir vo dé blan. Ah, bien sir. Voilà. Mé, ah, ou la, ou lé blan oubien ou lé rouz oubien ou lé kèl koulèr, ou ? Ah, mi malbar. In malbar koloré ? Malbar koloré. Alor, malbar, kosa i fé ? Ou lé pa in malbar koloré. Moi, je suis pas, écoute, ça, c'est une affaire qui a toujours existé dans notre culture. Nos ancêtres engagés la ariv isi avèk in kontra, ke la été konpri dedan, ke nou té pé fé nout sakrifis, ke nou té pé fé nout bann rituèl. La pa in moun zordi, sa sort la, sa di anou koman nou doi fé nout relizion, ou koman nou doi tié nout bann zanimo. Dan nout fami, nou la touzour tié nout zanimo, nou la pa anmèrd pèrsone. Nou fé sa pou nout zansèt, nou fé sa pou nout kiltir, nou fé sa pou nout santé. Donk, i doi pa shanzé. É moin, mi rèspèk banna, mi di azot, kontinié marmay. Voilà. Moin, mi lé toutafé dakor avèk li. Oui, sa sé nout kiltir, sa, La Rényon, sa. Sé pou sa moin la di. Ma la mèt si mon Facebook, hein. Oui. Ma la mèt si mon Facebook, ma shanz mon foto de profil, ma la mèt in foto de profil. Moin té dan in sèrvis, moin té avèk mon laloi, moin té sort koup zanimo. Oui. É ma di, bien sir. Zot lé pa dakor zordi, mé solman, kan i invit azot. Zot lé bien kontan pou ni manzé. Ben. Zot lé bien kontan kan i sèrv azot. Zot lé bien kontan parske zot i aprann dé foi. Donk, zordi, zot, bien sir, zot i aprann dé foi. Apré, défoi, oui, é défoi, i di koman, ben. Ramèn zot kaz. Alor. Non, mé lé vré, lé vré, i invant pa. Na bon, OK, na bon, lé pa mal. I invant pa. Mé tout le bann nasion isi, La Rényon, nou na labitid, nou fé nout sakrifis, nou na labitid fé nout rituèl. Nou viv ansanm, sé le vivre ensemble é nou, nou yèm sa é nou va kontinié konmsa. Sé konmsa dan La Rényon, sé konmsa dan nout kiltir. É sé pa kèlkin d'étranzé isi ki sa komans a dir koman nou, nou doi fé nout kiltir. Voilà, sé tou. 100% dakor avèk toi. É ben voilà, tout fason, tout demoun dakor si Freedom, parske ma bien si Freedom sé dèrnié tan, lété dakor avèk nou. Donk voilà. Voilà. Eh, mé sa, moin, sa fé la kuizine, moin. Ou la fine kouv out marmit, ou ? Ah, ben, na tèlman déba politik. I vol tro o. Ah oui. I vol tro o, hein. Ah non, mé la, sé le kèr, la, ki parl, ninport koi. Sé le kèr ki parl. Ben, la, sé la fami, sé le kèr ki parl. Nou lé né ladan, nou la vi sa. Eh, moun i pé pa sort laba pou dir anou, atann, parske i maltrèt zanimo, mé ninport koi. Si nou, dan nout relizion, lété konmsa, si nou na dé bienfé, si nou... In fine, konm on diré an bon latin, lé zanimo, kan i tié ali, sé pou manz ali, non ? Tout à fait. Nou zèt pa ali, non ? Bien, bien, bien sûr. Nou fé pa lé shien avèk li, non ? Mé bien sûr, nou rèspèk lanimal. É d'ayèr, néna dan dé rituèl ousa nou remèrsi, bin, lé zanimo, nou remèrsi le bon Dieu parske li la donn anou sèt animal-la, parske nou la sakrifié sèt animal pou tèl koz, pou tèl shoz. Mé voilà, sa sé normal. É domoun i vien bien, zot i réjouir azot otour. Nou fé in partaz, nou partaz se repa avèk tout le monde. Voilà, sé in repa d'amour. Donk nou la pa kritiké. Sé tou, sé konmsa. Malgré le sabotage de tout à l'heure, hein, j'ai arrivé quand même à faire le feu et à faire mijoter ma marmite. Alors. Eh, Bouba, na zorèy ki lé la, la, ou koz fransé la, konmsa, konmsa. Ah, excusez-moi, té, azafad. Ah bon, dakor. Malgré lé gars la rod sabot mon zistoir. Ah. Hein ? Sa parti aroz ta d'boi la avèk dolo, té, la. Ah. D'boi té mouyé. Ah. Ma fé flanbé kan mèm. Ah, tu vois, le marmit, koman i... Mi voi ali, mi voi ali, mi voi ali. Bouba, ou koné mi film aou pré, moin la, non ? Oui. Ouais, néna in pé moun sa di amoin dan su Facebook, dsi machin. Akoz ou film domoun pré konmsa, ou ? C'est pour mieux voir, mon enfant. Voilà ! Di azot sa. Et après, mais c'est pour mieux te manger, mon enfant. Manz kal poison. C'est pour mieux t'envoûter et te manger, mon enfant. Sé sa listoir. Domoun i apèl amoin pou dir amoin mi film tro pré. Oui, ou a dan tro d'né. Mi èm sa. Ou a dan tro d'né. Mi èm sa. Sové, mi èm sa. Non, mé ou arèt in pé la. Mi èm sa la. Recule. Mi èm sa. Recule. Ma aprann aou. Dakor. Voilà. Mé la ou néna kaméra an plis myé, la. Ah, mon kaméra la an plis myé aktièlman. Gard la kalité de sèt imaz la. Mé an plis myé, ya. Eh, malgré tout, si mi pé dir in ti zafèr. Ti zafèr. Si nou doi alé dan le sans de la kouyonis ke banna lé antrin di la. Mé la plant, sé in èt vivan osi, non ? Sé in organism vivan. Mé dézolé. La plant, sé in organism vivan osi. Ouais. Alor, bin, koman tu pé tié in brèd alor, oubien tu pé tié in zèrb ? Mé la ou rant dan in késtion filozofik ou la ? Mé non, mé parske... Mé va pou réfléshi, mé li na pa tor ditou. Mé non. Bien sûr, ou na pa tor. Mé non. Ah, le pov ti zamann, kan zot i manz le pov ti frui sèk la. Hein, sa la fé sèsh se frui la, la. Mé zot lé sovaz, zot lé inimin. Inimin mèm. Zot na okin rèspé de la natir. Ah, bon. É la, ou mèt lé kamaron dedan konmsa, ouais, la sos lé déza fé, épi ou lès ali kui konmsa. Ouais, nou tourn ali in ti pé pou ke la sos i inprègn partou. Sa vien la sos. Calix, ou mèm apèl sa ou ? Sa vien la sos. Sa vien la sos. Kosa i ariv ? Bèz Monaco Patel. Bèz Monaco Patel ? Ah, moin, mi noré mèt in ti pé kotomili. L'ancien associé. Moi aussi. Ah. Mais des fois, il faut pas la faire. Vaut mieux faire simple. Naturel. Fais simple. C'est là que c'est meilleur. Ma sort travay in zourné, ma pran poin le tan d'alé voir tout sa la. Non, non. Parce qu'on connaît. Lodèr la, lé shant, lodèr de son kari. Regard son kari. Mi oi, banna, alé gard son kari. Banna di amoin néna fé éspas laba. Ah, ba, alé gardé alor. Sa gardé ? Kolé. Ah, kolé. Déklinézon de... La ma trouv in boug koné amoin, souvan li resanm mé zorèy, li resanm mé Marséyé. Akoz ? Li parl in pé, li néna in aksan osi. Tiens, zorèy, koman ke sé ? Eh, Bel-Air, Bel-Air néna laksan osi. Hein ? Ah, Bel-Air, moun i abit Bel-Air néna laksan zorèy. Ah, poin, té, la, nou dan nout patoi, nou, La Rényon, koman ou pé di nou koz ? Ékout, ou voi pa li néna laksan ? Li sort Bel-Air, koté bann Pakiri. Ah, dakor, alor. Anfin, banna té sonn amoin le prince de Bel-Air, mé ke sa kan mi té zenn. Ouais. Eh. Non, mé le prince de Bel-Air, té in kaf, non ? Oui, mé La Rényon, sé métisaz, donk... Lé normal. Lé normal, sa. Nou tout lé in pé kaf de tout fason. Voilà, nou lé kaf malbar, nou lé kaf malbar, nou lé mélanz la ras, nou tout, nou, hein. Tout à fait. É konmsa nou viv ansanm. Exactement. L'union. L'union. Peace and love, konm i di banna. Voilà. Lé bon la sos, fé gout in kou zorèy la. Ouais, gout le kaméra, hein. Gout zorèy la. I paré néna zorèy isi, li lé pa le prince du Bel-Air. Ah, le prince de Bel-Air. Ou la vi le prince du Bel-Air, té zorèy, oh ? Bin la, mi oi. Oh, amoin, kèl zorèy, Bouba ? Le koif i raprosh in pé. Le koif i raprosh in pé, apré. Korèk. Sèl. Si lé pa bon, pé dir osi, hein. Non, lé bon. Bon, bon. Lé bon la, fine ariv in pé tar la, non ? Ah, la, lé fine in pé vié la. Lé fine vié. Bin. Lé bon la. Alon, alon. Bouba, lé bon, tout lé bon ? Ah oui. Tout lé bon la ? Ou va sa kui ankor la ? Moin, ziska la fin, moin, volé. Sa kui ziska la fin la. Hein, mèt du por. De kèl por ? Le por de Tamatave. Oui, lé bon, dakor. Toi, Massine. Mé fo ramasé. Ya. Ouais. É in maipi la, hein ? Ah, in pi d'mayaz. La, kosa néna dedan la ? Sa, kamaron Bruno. Sa, sé kamaron. Lé bon. É Bouba, sa arivé avèk son poison. Bon, ou mèt in ti kou la, koi. Ah, moin, mi ariv de Tamatave dirèkteman, moin, la. Franchement débarqué. Waouh. An tou ka, la koulèr lé zoli, hein. La koulèr lé zoli, hein. Si lé pa bon, sé pa de ma fot. Ma mèt tout mon kèr. Non, sé parske sé lé goutèr ki la pa konpri, oh. Hein ? Non, non, mé sé Arj Navo ki shanté sa, ou koné ? Si li la pa réisi dan la vi, la, an tan ke shantèr, sé parske sé le piblik ki lété pa bon. Sa va, Calix ? Ah, moin, mi koné in ot provèrb, i di konmsa. Sé in match football, la. Le méyèr zouèr lé dan tribine. Ah bon ? Ou koné pa sa ? Mi koné pa, mé an tou ka, mi fim opré la, hein. Réfléshi ali. Lé bon, la, ok. Calix, ou arivé, ou mèt su le fé, koi ? Ba, ah, li plas. Ah, ou plas, la. Plasman, ya, dakor, plasman. Plas. Zouèr, shakinn son pos, si térin. Alor, hein, lé bon, la. Voilà, la. Donk, Calix. Kamaron, épi apré, si vé. Ok, alor, bon, bin, ékout, nou pas a tab, alor. Ba oui, nou di mèrsi Christo, hein. Ah, nou di mèrsi. Ouais, mèrsi bokou. Tout sa, mèrsi Christo, Calix, Maître Gims, Maître Gims. Maître Gims. Ah, koman i apèl Maître Gims ? Mi koné pa, Tamatave la batiz amoin konmsa. Ouais, sé le Maître Gims de Tamatave. Sa, sé le barb, sa. Ah bon, dakor. Voilà, voilà. I apèl le Maître Gims de Bazakel. Bazakel ? Kosa la arivé ? Bin, la pran in ti piman. Bin, konm le poison lé épisé, lé bon, on va passer. Bin, la pa fé piman pou ? Bin, la pa fé piman. Ah bon ? Ou koné kanay avèk lé zom i kuizine, la. Ah, bin, voilà, na touzour in afèr i oubli. Na touzour in afèr i oubli. Voilà. Hein, voilà. Hein ? Ah la la. Ou konpran poukoué gramoun lontan té di koman fanm lé zamé kontan. Hein. Hein ? Mi konpran. Mé n'inporte quoi, sé pa ke mi lé pa kontan, ma zamé di mi lé pa kontan. Mé mi konstat ki mank piman. Sé tou. É kan sé fanm ki fé, i mank pa rien. Sa, nou koné pa, hein. Bon, alé, alon. Non, ma pa alé. Kosa i ariv ? Ah, Calix, té Calix la fé in zoli piman pou moin. Gard sa, té. Eh, Sal ke la di ke sa, moin, non, ma di konmsa, sa sé lé savèr de la fournèz, aprann in pé sa. Ah, sé sa, ma di. Sé sa, ma di. Ah oui. Oté, sa sé in ti antrepriz bagatèl la-o, sa. Ah bon ? Ah, savèr. Piman. Bon piman la pat. Té, bin, li, savèr la fournèz, alor. É, Adrien, ma fine gouté piman savèr la fournèz. Lé vré, lé pa mal, son piman. Piman la pat. Piman la pat. Mé ma fine gouté. É, i trouv sa, sa, hein ? Oté, sé i trouv shé moin, sa. Sé pa an grann sirfas. Non. Bin, lé bon, son piman. Ah, koman i fé pou trouv sa shé ou ? Rapèl amoin. Koman i fé ? Sa, sé in blag, sa. Non, mé kopié égal zéro, zot tout la, mé si néna zot. Kopié égal zéro, mé défoi kopié égal 10. Ah bon ? Eh, arèt fé demoun prété. Li èm sa, la. Alé, bin, apré, in pakèt demoun i apèl amoin, i di amoin, akoz ou fine pré konmsa ? Ou fé koz azot. Voilà, sa, mi èm, mi èm. Mi koné, mi èm sa. Konm mi èm sa, mi èm sa, sé mon mark de fabrik. Oui, mé pa moin. Eh, le vivre ensemble. Le vivre ensemble. Sé le vivre ensemble. Ah, moin, mi viv in trou d'né. Pas par la. Voilà, exactement. Eh, la pa nout trou d'né. Sé azot la, hein. Ouh là là. Eh, la maji. An tou ka, la, nou néna in bèl émision zordi, hein. Ah oui. Nou va apèl lémision trou d'né. Ah non. Non. Ah non. Piman TV, lé bon. Non, shanj pa. Shanj pa. Le piman lé la. Voilà. Le piman lé la. Ah, le piman lé la. Piman TV, rès konmsa. Shanj pa rien. Voilà. Eh, mé sé Kanal Austral lé la mintnan, parske na pi Piman TV. Non, fout sa, nou, sé pa le mèm pri. Eh, piman i rès piman, hein. Piman i rès piman. Piman i rès piman. Ouais, ouais, mé kan ou lé piman, ou rès piman. Ah, toujours ? Ah, oui. Vèr, mir, noir, rouz, ninport, rès piman mèm. I rès in piman mèm. Piman i rès piman. Piman, sé piman. Hein. Julie, moin, mi koné pa. Eh, piman vèr, piman rouz. Bin la, lé vèr, hein. Julie. Oui. Alors ? Lé délisié. Le ti piman Calix, son ti kabri, le ti poison. Sé in délis tout. In délis. In délis. In délis ou in kalis ? In kalis. In kalis. Ouais, mé Julie na dé zob pou manzé. Tout à fait, tout lé bon, hein. Julie na dé zob pou manzé. Sé non, Calix. Ouais, bon. Mi koné rekonèt kan afèr lé bon, lé pa bon. Ah bon ? Ah, moin sirtou, mi koné, moin. Ou koné ? Oui. La, lé bon. Lé délisié. Dakor, alor. Calix, an tou ka, mèrsi bien pou le sivé, hein. Ouais, mèrsi. Parske le sivé, mèrsi la, lé bon, hein. Mèrsi zot tout, lé zami, lé asosié, soi-dizan. É mèrsi osi a Bouba. Nou néna zorèy, nou néna zorèy, nou ékout. Nou néna zorèy, ékout anou. Mé akoz ou lé pran pa zorèy ? Mi konpran pa. Ouais. Ou gard amoin, ou voi amoin zorèy, ouais, non. Non, mé moin, non, mé banna, oui. Non, parske son non, sé Colette. Banna i kri ali Kolé. Ah. Donk sé zorèy. Dakor, alor. Ah, dopi kan ? Eh, néna in dikton an filozofi, i di ke l'apparence est trompeuse et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent. Donk souvan i apèl aou Kolé, alor ke le non sé Colette. pu dir sa konmsa. Voilà, on va dire ça comme ça. Alors, pour revenir sur les oreilles, effectivement, les oreilles i apèl anou kolé. Ouais. É kréol i apèl toujour kolèt. Ouais. Na toujour, ou koné, konm 7 é 7. Payé, payèt. Payèt, payé, voilà. Donk, parske kinport koman i apèl, bin, le nom rès le nom. Voilà. Kan Dimitri té zoué a Lille, banna té kriy Payé. Kan li zoué Marseille, banna i kriy Payet. Ouais, ouais. Lé bon, alor, OK. É koman i apèl Malbar Blanc, la ? Sé Ramacheti. Malbar Blanc. Nou artrouv la proshèn foi, alor. Alé. Ah, té super. Épi, Bouba, nou artrouv sa sou mèr oubien odsi ? An konsèr, an konsèr. Ousa ou vé ? Ousa ou vé ? Alé, bon, alor. La Rényon, Tabarka. Ou fé in ti koukou pou nou, pou tout bann skafandrié ke ou rankont laba, la, ki fé in gro travay, in. Nou fé in gro big up pou tout demoun i travay an mèr, tout bann skafandrié, é sirtou pou tout bann Rényoné. Dakor. É big up à Piment TV. Bien sûr, Kanal Austral aussi. Kanal Austral. Alors, Bruno, lé bon, nou artrouv ? Nou artrouv, et merci beaucoup pour cette petite soirée très sympa. Lé bon, alor, OK. Ben, à bientôt, alors. À bientôt. Allez, à bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.